Суал руго гьанир. МухӀиддин ГӀарабиги ХӀаллажги какулел гӀадамазда чӀахӀиял имамаз щиб абулеб? ЧӀахӀиял имамаз кир ругазе щиб абулеб бицине? ГӀисинал гӀалимзабаз щиб абулеб гьикъизе ккела. Гьанже ал гӀарифунал руго гьалха. Ахтабал руго гьагъал. ГӀарифунал цинги ахтабал абулел чагӀи ккола. Загьира гӀилму цӀаланиги, цӀаличӀониги, цинги лъай бугев, гӀилмуялда гӀамал бугев чиясул малъиялда, чорхол гӀамал гьабиялдалъун Аллагьасе щварал чагӀаз абула гӀарифав чи. Цинги тӀахьал цӀалун, цинги хатӀ цӀалун щваразда гуро. Цинги гьединалъун вугев чагӀи гӀамал гьабун Аллагьасе щварав чи, гьесда абула цинги гӀамал цӀаралда вали абула. Вализабазда жаниги бугеб тӀокӀлъи хасаб бищун тӀадехунал цӀар буго цинги сиддикъунал, гӀарифунал, акътӀабал. Цинги гьагъазда гъорлъа цинги чагӀи ккола гьагъал, ХӀаллаж ватананиги, МухӀиддин ГӀараби ватананиги, имам Гъазали ватананиги, гӀелмуялъул малъичӀого, гӀамалалдалъун жал Аллагьасе щварал чагӀи. ГӀамалалдалъун Аллагьасе щварал чагӀи. Цинги гъол чагӀазда нилъеца уп абизе бегьуларо. БегьунгутӀи нилъеда бицунеб буго, хӀадисул къудсиялъ бицунеб буго. Нилъ хӀинкъизарулел руго, гъодиналъунги динияб цӀар жинда тӀад чӀварав чиясде бокьа-бокьараб жо абизе бегьунгутӀи. Щиб абулеб бугеб Аллагьас хӀадисул къудсиялда? Нилъер аварагас баян гьабун кьолеб, Аллагьас абулеб бугин гьадин: «Дица тӀад гьабураб гьарезияб гӀамалалдалъун гӀадин, дир лагъ диде гӀагарлъуларил». Гьарезияб гӀамалалдалъун гӀадин лагъ жинде гӀагарлъуларил. Суннатал гӀамалаздалъунги гӀагарлъулев, гӀагарлъулев, гӀагарлъулев вукӀуна гьев. Гьедин паризаябги тӀубан, суннаталги гьарун жинде гӀагарлъараб мехалъ, дун вукӀуна абулеб буго Аллагьас, гьев дир лагъасул берлъун, балагьулеб берлъун дун вукӀуна. Гьесул гӀенеккулеб гӀинлъун дун вукӀуна. Гьесул битӀулеб кверлъун дун вукӀуна, хӀекълъун дун вукӀуна, ай гьесул нусабго лага дун вукӀуна. Дун абулеб жо ккола, Аллагьасул мурадлъун бугеб жоялде гурого гьесул нусабго лага буссунаро абураб жо. Цинги гьев чиясда абула вали, гьев чиясда абула Аллагьасе гӀагарлъаралъун вугев лагъ, гьев чиясде щиб абулеб буго? «Ман гӀада ли валиян, факъад», цинги? Гьале, дица гьесда рагъ лъазабун. Дир валиясда уп абуралъун вугев чиясда дица рагъ лъазабун. Дун вуго гьесда данде вахъунев чи. Дица гьабила гьесие гьабулеб жо абун. Инсуца абулареб жин гьитӀинаб лъимер, дир гьаб лъимер къварид гьабунани, дица гьабила дуе гьабулеб жо абун. Гьеле гьедин Аллагьас абулеб буго, гьав вуго дир лагъ, дица тӀад лъурал парзалги тӀурарав, цинги дица тӀад лъурал суннаталги тӀуран, диде гӀагарлъарав, дир мурадалда жив хӀалтӀулевлъун вугев дир лагъ, гьасде данде тушманлъи гьабурасде тушман дун вукӀине вуго гьесул абун. Нилъ хӀинкъизе ккун гьечӀо гьел рагӀудаса. Жакъа рагьун кӀала цинги, гӀадамазда гьоркьов вахъунги чӀун, гӀалимчинанги абун, гӀелмуги цӀалун, 10 сонги хвезабун, 20 сонги хвезабун, гӀумруги хвезабун, жакъа цинги, ва, гьав чи Аллагьасул вали ватилада абун хӀинкъичӀого, гьакӀан кӀалалъ рагӀи бокьарав чиясе абизе кӀолев чи вукӀине бегьулев чи. Гьесда жаниб такъва букӀине кколари, варагӀ букӀине кколари. Кколагури, нилъ нечезе ккола, нилъ хӀинкъизе ккола, рядовой бусурманчиясде рагӀи абизе, гӀамма муъминчиясде рагӀи абизе бегьун кӀалалъ, нилъ хӀинкъизе ккола, нечезе ккола. Гьебги чияс гъодин рагӀи абизе бегьуларо диналъе маслихӀаталъе, диниял гӀадамазе маслихӀаталъе, ислахӀалъе гуронани. Ифсадалде босунеб бугонани уф абизеги гьечӀо. Цинги маслихӀат щиб? ГӀадамал данделъи, гӀадамал цолъи, ракӀал хӀекин, цинги гӀуцӀи лъугьин, буцӀи лъугьин, цинги ислахӀ лъугьин халкъалда жаниб. Рикьиги лъугьун, цинги рокьукълъиги лъугьун, цинги бахъун, хӀалги хисун, данде ккаралъун вугев чи чӀочӀо теларин гьел ярагъ кодаккун къватӀив вахъине тӀамулеб жо, гьеб жо дуниялалда букӀуни. Диниял гӀадамаздалъун гьеб пасалъиялъул жо ккезе бегьули. Диналъул тушбабаздалъун ине жо буго гьеб. Диналъул тушбабаз гьабулеб жо буго гьеб. Цинги диналъул тушбабазда кумекчагӀилъун нилъ рукӀунге.